Hindi. Yung hindi lang ikaw yung na, ano, nadagdagan ng G, pati yung cellphone mo.